hari abagore benshi bameze nka Delila batesheje ubwenge abagabo benshi, abana baho basufura baho barira kubera ba Delila, menya Delila we nagira ndagucira gace. Delila ntashobora guheza neza, Delila ntashobora guheza neza. Nagira mbwire ba Delila ngo ntushobora guheza neza, abawe ntibashobora kugira umugisha. Ivyo oye uparukure Bibiliya yose uyirabu usome uyimare, nta na hamwe uzokwigera ubona umuntu akora n'abaheza neza. Ntashobora kugira umuhezagiro w'Imana. Bakunzi ba CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusura guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka dusenge. Uri mwiza Mana kandi ugira neza, ndagukunda kandi ndakwizigiye kuko uri Imana idukunda kandi twitwararika, Imana iduhishurira amabanga, Imana idukebura uko bukeye nuko bwije kugira ngo tube abana bayihimbara. Rero nyemerera no muri iri jambo urisige mpwemu yera kugira ngo rigire imbaraga zo gutransforma imitima y'abaryumva, bahindukire kuba abakobwa, bahindukire kuba abamama beza, bubahisha izina ryawe kandi babere umugisha amahanga. Mana ndagushimiye kandi ndakubashe, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen amen. Turacakomeje kuraba abagore babaye babi, ngene bazanira ivyago abagabo babo, bazanira ivyago umuryango. Reka turabe wundi mugore yakoze nabi cyane, umunyentumbaraga, umugabo w'intwari, umugabo yashingiwe intahe n'Imana akiri munda, hanyuma amukoresha amakosa, amererwa nabi, aricwa kubera inyifato y'umugore mubi. Reka dusome mu Bacamanza igice cya 16, turasoma kuva ku murongo wa 15 dushikane ku murongo wa 19. Delila aramubarira ati, wowe kagize ngo urankunda kandi ufise ivyo umpisha, ehe umpenze aka gatatu kose, wanka kumbarira aho inkomezi zawe nyinshi ziva. Maze akomeje kumuzigiriza iminsi yose amukubakuba, abona ko yamurambiye yotuma apfa, nuko amumenera ibanga. Aramubarira ati, nta gwembe gwigeze kugera ku mutwe wanje, kuko nabaye umunaziri w'Imana uhereye nkiva mu nda ya mama. No mobwa inkomezi zanje zoca zimvako, ngahinduka umunyantege nke, nkamera nk'abandi bose. Nuko Delila abonye ko amumeneye ibanga ryose, atuma guhamagaza babaganwa b'Abafilisitiya uti nimuduge iri rimwe gusa, kuko amumeneye ibanga. Nuko abo baganwa b'Abafilisitiya baraza iyari bazanye ya mafeza, maze Delila amusinziriza ku bibero vyiwe. Araheza ahamagara umuntu amumwa bya bitsibo indwi vy'umushatsi, tangura guhinduka umunyantege nke, inkomezi ziwe zimuvako. Murazi uyu mugabo Samsoni yari umuntu akomeye cyane, Imana yahezagiye. Imana yari ifise kwijisho rikomeye, yamuhamagariye imigambi ikomeye yo gufasha igihugu ciwe. Ariko kuko yahuye n'umugore mubi, yahuye n'umugore, nababwiye ko ngo Tama rimwe umuvyeyi wacu wa mbere yandurira itongo, yateye umugore. Ngo murazi ko Samsoni yari yarababaje cyane Abafilisitiya, bica abakorera ibintu bibi, kuko Imana yari yamuhagurukije kugira ngo aze gutabara ubwoko bwiwe. Muribuka ko nyina ngo ari mwitongo, umumarayika aje akamubwira ati, yo ndufise irimo umunaziri, irimo umuntu akomeye, Imana izokoresha ibikomeye. Ati rero ntuzuhirahire ngo ikintu na kimwe kiboreza. Ati kandi ntuzuhirahire ngo umukoze ku kintu citwa ugwembe. Umushatsi ntuzokwigera wumwa, kuko inkomezi ziwe naho ndazishize. Nyina aravyubahiriza, Samsoni aragerageza kuvyubahiriza, kandi Imana imukoresha ibikomeye. Ariko igitondo kimwe agwa mu maboko ya Delila, hama yatama nababwira kwa kwifuza gukomeye kuri mu mugore
ngo abaganwa ba Filisitiya baravuga ati kugira tumuronke reka tugende tugure Delila tumubwire ko niyamuturonkera tuzomuha amafeza n'izahabu. Mwavyumvise? Amaronko, mwabagore mwe mwirinda amaronko mutaronse neza kuko akujana mu rupfu. Haleluya. Ndetse hariho n'abakoresha ibyaha bikomeye abagabo b'abandi bagasenya ingo zabo. Bagasenya ingo zabo kubera akarimi ka Delila, kubera ibibero vya Delila, bagakora ibidakogwa. Umenye ngo uri wikwegera umuvumo. Imana idufashe. Hanyuma ngo Samusoni akama ariko arahenda Delila, ngo umunsi umwe rero ngo aramubara ati Samusoni, jewe urukundo ndagukunda, ndabona ko wewe utankunda, ati kuko yaba unkunda ntubumpisha ngo ureke kumbwira ibanga ry'inkomezi zahorira. Kuko Samusoni yarashobora gufata akica baha ibihumbi n'ibihumbagiza by'abantu, yari afise imbaraga ziteye ubwoba. Ngo uyu munsi Delila aravuga ati jewe ndakora ibishoboka byose, aramubembereza aramukubakuba ati jewe vraiment ndemera ntume mpfa kuko ndabona nta kamaro kukubaho mfise umuntu atankunda, mfise umuntu atampisha. Akarimi gasosa. Mwabagabo mwe mwirinde ba Delila bagira nabi, ba Delila bagutesha agaciro, ba Delila bakwambura agateka wari ufise, bagutesha umugisha wawe. Hanyuma ngo Samusoni abonye ko Delila ababaye aravuga ati sinshobora guperida Delila. Ngo acaramubwira tumbe ndakubwire ati inkomezi zanje nta handi ziri, ati ziri muri ibisuko by'umushatsi wanje, ati uyu munsi nohirahira ngomwe uyu mushatsi inkomezi zanje zohera. Delila ati très bien, ubu ndumvise ko by'ukuri ambwije ukuri. Hewe ngo acakora iyo buva, aramubembereza aramukubakuba aramukaresa aramusoma aramukoreye amafuti yose. Samusoni kirarendeka ngo kisinzirira ku bibero vyiwe. Ngo acahamagara umuntu amumwa wa mushatsi, acatumako abatumako Abafilisitiya ati ubuho nimuduga ijyanyu, ati nsinzi ndayifise. Erega ngo baje Samusoni ariterera hejuru, sanga inkomezi zagiye, Imana yamutaye yamuvuyeko kubera ibibero vya Delila. Hari abagore benshi bameze nka Delila batesheje ubwenge abagabo benshi, abana baho basufura baho barira kubera ba Delila. Menya Delila we nagira ndagucira agace. Delila ntashobora guheza neza. Nagira mbwire ba Delila ngo ntushobora guheza neza. Abawe ntibashobora kugira umugisha. Ivyo oye uparukure Bibiliya yose, uyirabu usome uyimare, nta na hamwe uzokwigera ubona umuntu akora n'abaheza neza. Ntashobora kugira umuhezagiro w'Imana. N'ivy'akanya gatoya. Samusoni cyo bamukoreye n'igiki? Ngo baraje bamunogora amaso, baca bamugira iki? Ngo baramutwara mu musi w'ingano. Umugabo w'intwaro, umugabo yari yizuye icubahiro, umugabo yakoreshwa n'Imana ibitangaza, akugwamwo amaso ajya gusya ingano. Ngo bama bamushinyagurira. Mwikuranyu hari abagabo benshi banokowe amaso, hari abagabo barengana rakamenyo, hari abagabo benshi barengana basuzuguritse kubera ba Delila. Ukabona umuntu hagati banga akavuga amabanga yo mu rugo rwiwe, ukabona ariko arandagaza umugore wiwe amubwira Delila. Ugasanga amabanga y'urugo rwiwe ari hanze kubera Delila. Ubwambure bwawe bakagenda babuyaga hanze kubera Delila. Ba Delila ntabanga, ba Delila nibisahuzi. Delila yahemukiye Samusoni kubera inzahabu, amafeza n'inzahabu abaganwa b'Abafilisitiya bamwemereye. Nawe nagira ndakubwire ngo Delila nta kindi agushakako. Delila gushaka ko ivyo ufise umunsi utazoba ubifise azoguta nka shikrete yavuye mu isukari.
bazoguta. Niko baderira bameze. Nta rukundo rw'abaderira. Baderira n'ibisahuzi, baderira barondera inyungu. Nta rukundo rubabamo. Rero ndakebura zina mukobwa wese, ndakebura zina mu mama wese, ko ndabona n'abamama benshi barataye agaciro. Ihesha agaciro kugira ngo ube umugisha. Uhabwe umugisha kandi uhinduke umugisha. Kuko ni wahinduka umuvumo, uhinduka n'umuvumo, n'abawe bose bakurikira bahabwa umuvumo wawe. Imana idutabare. Haleluya. Imana idutabare. Samusoni yambugwa icubahiro. Yambugwa icubahiro. Yambugwa ubwiza bw'Imana. Yambugwa inkomezi z'Imana zari muri we. Kubera Delila. Kubera Delila. Delila nta kindi arondera. Delila arondera ko ubugingo bwawe buja mu mahonero. Delila arondera ivyawe. Delila ntagukunda. Wa mama we, wa mukobwa we, wirinde. Nababwiye nta kindi gikunda gutesha agaciro abakobwa. Tama. Nanje mere nkanaka. Nanje ngire nkabijya byanaka jeho kuki. Yo ivyawe birahari inshuti yanje. Hariho umugisha Imana yaguteguriye. Itware neza, urondere mu nyonga hohoraho. Umwe wese Imana imufitiye ivyiwe. Hariho umuririmbyi yaririmbye ngo amfitiye byinshi mu kiganza ciwe, harimwo ibyiza gusa binezeza umutima. Haleluya. Mu kiganza c'Imana hariho byinshi bikunezereza, binezereza umutima wawe. Itware neza, nukuri Imana izokugirira neza. Ntube Delila, kuko Delila atsitaza benshi. Delila yonona byinshi, ariko ubu umugisha Imana yo mwijuru ibamezagirira. Mana data rugira vyose uri mwijuru, ndagushima kandi ndakuninahaza. Mwami Imana ko atana rimwe uhengeshanya, Mwami Imana kutwigisha. Ndabizi neza no muri iri jambo ntihabuze babiri batatu bashobora kwiyumva bagahindukira mu nzira nziza, kugira ngo bahinduke umugisha kandi bahabwe umugisha bateguriwe. Mana unyemerere ukomeze kuvomera imitima yacu twese, duhinduke kuba abakobwa beza bakubahisha. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje. Icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.